Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, alladzi ahallan nikaha wa harramas sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Al-ayah. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, guru bhâdhân kaulâ sareng guru padâ ajunan, ajunan sè molja Kiai Haji Ali Mas'ud, sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Zubaidi, jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Zainul Hasan, Lc, jhughân sanget abdhina ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Jamaluddin, ajunan sè molja Kiai Ubaidillah, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Faizur Rahman, bân dâ' sadhâjâ para kiai, sadhâjâ guru, sadhâjâ para alim ulama, para asatidz sè ampon alèngghi è ka'dinto tempat, nyo'on sapora. Bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu persatu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Bân dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi, bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat sè rajâ-rajâèpon. Para seppo binè seppo, secara khusus sè nyeppowè dusun, sè nyeppowè kampong, tokoh masyarakat sekitar, secara istimewa pemangku dhisa atau yang mewakili, bân sadhâjâ parabut-parabut dhisa sè hadir è kasempadhân mangkèn. Tor jhughân ta' kalèp Shahibul Farah was Surur, Shahibul Manzil ghi ka'dinto Bapak Marju beserta Ibu Khuzaimah. Sè ka'dimman kasempadhân mangkèn abâdâ'aghi acara resepsi pernikahan antara Ustadzah Ana Muftihatul Jannah kalabân raka tercintaèpon Al Ustadz Hasyim Asy'ari. Bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin bân muslimat sè èmolja'aghi sareng ajunan Allah. Sebagai awal pamator, ngèrèng kaulâ sareng ajunan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto asokkor, teriring kalabân dhâbuwân, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Kalabân taufik, hidayah, maunah, inayah, sè insyaallah kabhârengan kalabân ridho Allah, kaulâ sareng ajunan kasempadhân mangkèn sareng Allah ètakdir alèngghi apolong. Sè tadâ' laèn tojjhuwân kaulâ sareng ajunan nyombhângnga du'a barokah dâ' kamantan sè kaduwâ, antara Ustadzah Ana sareng Ustadz Hasyim. Samoghâ'â mantan sè kaduwâ sareng Allah èpadhâddhi jhudhuwân sè barokah. Samoghâ'â mantan sè kaduwâ sareng Allah jhudhuna èpalanggheng. Bân dhâri kaduwâna sareng Allah dhuli èparèngè katoronan. Bân katoronan sè kalowar dhâri kaduwâna samoghâ'â èpadhâddhi katoronan sholihin bân sholihat. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto abhâkta kaulâ ajunan, minadz dzulumati ilan nur, dhâri petteng èghibâ ka tèra'. Sè èmaksod petteng nèka ca'èpon ulama al-jahlu, bhudhu. Sè èmaksod tèra' ka'dinto al-ilmu. Sehingga ilmu ka'dinto padâ bân lampu, orèng sè semma' kalabân lampu bisa abhidhâ'aghi antara roti kalabân sandal, bisa abhidhâ'aghi antara plastik kalabân tèker. Saka'dinto ilmu ketika cekka' dâ' sèttong orèng, maka ilmu ka'dinto bisa adhâddhiyâghi orèng ka'dinto abhidhâ'aghi antara sè hak bân sè batil, antara saè bân sè ta' saè. Kalabân rajâ pangarep, samoghâ sadhâjâ sè hadir kasempadhân mangkèn, tamaso' dhâddhi orèng-orèng sè kèngèng syafa'aèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin ya mujibas sa'ilin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, suatu ketika Al-Imam Sayyidina Ali karramallahu wajha ka'dinto pernah ètanya'è sareng para sahabat, "Ya Amiral Mukminin, maz zaman wa kaifaz zaman?" Sayyidina Ali, ponapa sè ènyamaè zaman, bân kadhi ponapa kabâdâ'ânna zaman ka'dinto? Sayyidina Ali ka'dinto pas ajâwâb, "Antumuz zaman." Sè ènyamaè zaman rè, yâ kakè kabbhi jiyâ zaman. Dhâddhi, yang dimaksud zaman itu bukan waktunya, tapi ketika utliqaz zaman, ketika èdhâbuwâghi kata-kata zaman, maka sè èmaksod orèng sè bâdâ è zaman ka'dinto. Pas, Kanjeng Sayyidina Ali adhâbu, "Fa idza salahtum, salahaz zaman." Mon kakè jiyâ bhâghus, zaman jiyâ bhâghus. Kèng mon kakè jhubâ', zaman jiyâ jhubâ'. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ngoca' zaman nèka ta' saè, bânnè zamanna sè ta' saè. Tapè orèng sè bâdâ è zaman ka'dinto, ka'dinto ampon ta' patè saè. Lah, mangkèn sanèka abahas zaman. Kanjeng Nabi toman adhâbu sanèka, "Khairul qurun qarni." Sebaik-baik zaman, saghus-bhâghussa bâkto, ka'dinto bâkto sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto bâdâ è zaman ka'dinto. Tsumma ma yalihi, tsumma ma yalihi, tsumma ma yalihi. Terros samarèna zamanna Kanjeng Nabi, zaman sè palèng bhâghus, tsumma ma yali, maka zaman sahabat. Tsumma ma yali, maka zamanna tabi'in, marè tabi'in. Tsumma ma yali, maka zamanna tabi'it tabi'in. Dengan mafhum mukhalafah otabâ pemahaman sebaliknya, zaman nèka sajân jhâu dâri Ghustè Kanjeng Nabi, zaman nèka sajân bhudhu. Jelas, ènggi? Abâli ka adâ' polè, ketika abahas zaman, maka sè èmaksod nèka bânnè bâktona, tapè orèng sè bâdâ è zaman ka'dinto. La mangkèn kaulâ sareng ajunan bâdâ è sèttong zaman, ponapa zaman ka'dinto saè, ponapa bhunten? Ponapa èssèna zaman ka'dinto bhâghus, napa bhunten? Torètan kaulâ bân sampèyan mèrengngaghi sèttong hadis baginda Rasul, sè ka'dimma Kanjeng Nabi ka'dinto dhimèn adhâbu, "Saya'ti zamanun ala ummati," nanti akan datang budiyân bhâkal tengka budiyân è akhèr zaman, ketika bâkto para' kiyamatta, bhâkal tengka pan-saponapan kadhâddhiyân. La, bi' kaulâ bân bi' sampèyan pan èdhing-kèdhingngaghi, pan èghi'-ghighi', ternyata dhâbuna Kanjeng Nabi lambâ' budiyân pan para' kiyamatta bhâkal terjadi dâ' iyâ, budiyân pan para' kiyamatta bhâkal terjadi dâ' iyâ. Dâ' ternyata lambâ' nèka ghi' tadâ', mangkèn nèka bâdâ kabbhi. Tong. Napa è zamanna Kanjeng Nabi nèka sè tadâ'? Bahkan Kanjeng Nabi adhâbu, "Sinfani min ahlin nari lam arahuma." Bâdâ duwâ' orèng sè neng-enneng è lem naraka. "Lam arahuma." Engko' jiyâ ta' toman ngatèla. È zamanna Kanjeng Nabi tadâ', bi' Kanjeng Nabi èkabâlâ jhâ' tadâ'. Kèng bi' Kanjeng Nabi èkabâlâ bahwa nèka ahli naraka. Mangkèn ternyata nèka bâdâ. Kalompo' sè partama, orèng neggu' kol-tokol, ca'èpon Kanjeng Nabi ahli nokolan orèng. Sè nomer duwâ', nisa'un kasiyatun ariyatun. Rèng binè' ngangghuy kalambhi, kèng padâ bân sè abhângkang. Nèka zamanna Kanjeng Nabi tadâ', mangkèn atompo'an. Ènggi napa ènggi? Mala mangkèn nèka bâdâ kalambhi sè anyama legging, calana tèpès, kettat, aslina dâlemman, mon alejjingan rèbuk ngangghuy errok sè lowaran. Kèng mangkèn kapan la alejjingan errokka pas ta' èangghuy. Jhâ' ghellâ' kalompo' sampèyan. Haram mon kalompo'na ghulâ nèka adâ' sè alejjing, kan ta' ghi, kan? Ghulâ toman pangajiân è Bhângkalan ba'da dhuhur, marèna maghrib nèka pangajiân neng Katapang, lèbât dâjâ. Para' maghrib ghulâ lapar, ambu ngakan neng Nyowates. Ketika ghulâ ngakan nasè' ollè saparo, pas bâdâ orèng mellè nasè' binè' alejjingan, Ka'. Sè ngangghuy bakso malempo. Lebur. Pala tao lontong bânnya' ghâllu bherrâssa. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Ghulâ sè ngakan jâ' pas kèr-pèkkèran, dâ' emma' engko' dâ. Mella' peddhâng bengkong jiyâ, ca'na ghulâ. Mon meddhem nasè' teppa' ka èlong. Kèr-pèkkèr ghulâ jâ' mèngosa dâ' bârâ', èpèkkèr polè èman mubâdzir karè bâdâ ta' ètèk. Abâ nyaghu ta' lebur bi' sampèyan. Abâ jâ' ghellâ' padâ lebur bân sampèyan, Ka'. Mon sampèyan pas ngoca' ta' lebur, haram lagi vaksin sampèyan. Sara panyakèddhâ. Dhâjâ Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Huffatin nar bisyahwah." Mon lan-jhâlân ka naraka nèka napso pastè senneng. Èngghi napa èngghi? Ta' parcajâ sampèyan. Lha, torè, nèka tèngalè. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka dhimèn adhâbu, zaman Kanjeng Nabi ghi' tadâ'. Mangkèn nèka la bâdâ. Dhâddhi ketika disimpulkan, ternyata mangkèn ghulâ bân sampèyan nèka bâdâ è sèttong zaman, Bapak Ibu hadirin. Sè zaman ka'dinto termasuk zaman sè luar biasa, jhubâ'â. È zaman sè luar biasa ghulâ bân sampèyan nèka bânnya' karosaghân-karosaghân. Kèng samoghâ'â sareng Allah, kaulâ bân ajunan sè hadir èpasalametta. Amin. Èjâgâ'â sareng Allah, amin. Èraksa'a sareng Allah, amin. Polè. Kanjeng Nabi dhâbu sanèka, "Saya'ti zamanun 'ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan." Nanti, nanti akan datang kepada umatku di mana manusia mencintai lima perkara dan melupakan lima perkara, lebur ka lèma', loppa dâ' ka lèma'. Ponapa ca'èpon Kanjeng Nabi? "Yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah." Lebur ka odi'ân dhunnya, loppa jhâ' bhâkal bâdâ akhèr. "Yuhibbunal mala wa yansawnal hisab." Lebur ka pèssè, èkaloppaè jhâ' pèssè budiyân bhâkal ètanya'a. "Yuhibbunal qusur wa yansawnal qubur." Lebur ka roma perna, loppa jhâ' andi' roma sè nyama kobhur. "Yuhibbunal makhluq wa yansawnal khaliq." Lebur ka makhluk, sakèng lebur sampè' Pangèran kaloppaè. Sakèng dhâri sennengnga ka mano', pokol 7 mano' la mandi pèttong kalè. Kapan pokol 9 pas ghântengan mano' bân orèngnga. Bânnè, bânnè ta' ollè ngombu mano', jhâ' patang dudu tèghâl. Sè kalèro mon ta' èpandi'i mano' nèka ghi. Kèng coma lebur ka makhluk jhâ' sampè' loppa ibâdâ dâ' Ghustè. Adâ', mon è kanto tadâ', ta? Adâ' sè bânnya' nèka neng dâjâ, Ka'. Dâjâna Sorbhâjâ. Ini bânnya'. Mon è kanto adâ', ter salamet, amin. "Yuhibbunal ma'siyah wa yansawnat taubah." Lebur alako dhusa. Atobhât èkaloppa. Dhusana bân arè. Kèng ta' toman nyo'on sapora. Dhu mon mangkèn dhusa, ya Allah. Ta' osa ka pasar mangkèn, Ka'. Ghulâ pangajiyân mantan sèng sèyang ropa, embu' èbu ngajhi pon adâ' kabbhi akorsèyan. Ana'na sambi èyembhân. Ghulâ pangajiyân ollè saparo pas ana'na nangès. Kapan ana'na nangès, èkaloppaè jhâ' ghulâ pidato bâdâ è adâ'. Mokka' kancèng, mokka' kancèng, pas makalowar bhegghân. Jhâ' ghellâ', Bu', grup nang kakè, Bu'. Ya, mon ka ghulâ, alhamdulillah. Jhâ' rèng ta' nyarè kèng èangka'. Pikir-pikir matè ghi' paddhâng ghulâ. Abâ' bânnè ta' ollè nyosowè nya'-bânnya' ngorèng, Bu', kèng mon nyoso'na bânnya' ngorèng topowe'. Ghi' ngoca', Bu'. Jhâ' rèng la kèro' sapa sè ajhellingan. Bânnè mas'ala kèro' tennyeng, rè, Bu'. Haramma ngabâs sampèyan nèka bânnè mas'ala kèro' tennyeng, bânnè mas'ala potè konèng, tapè sè ngabâs nèka bânnè mahromma sampèyan. Èngghi. Bân polè mon mas'ala kèro' tennyeng ta' nèng bahas. As-Sayyid Abu Bakar Syatho dalam kitab I'anah adhâbu, "Likulli saqitatin fil hayyi laqitatun wa kulli kasidatin yauman laha syaukun." Setiap bhârâng ghâgghâr, pastè bâdâ sè nemmo. Setiap bhârâng bekkas, pastè bâdâ pasarra. Jhâ' èng-ngèntèngngaghi polana sè kèro'. Polana mon sè kèro', mon sè tennyeng tadâ', mangkè sè kèro' paratto. Jhâ' èng-ngèntèngngaghi polana sè celleng, mon sè konèng tadâ', mangkè celleng paju. Orèng Cèna nèka mè' paju lakè kabbhi, nèng konèng dhân raddhin, patot paju lakè. Rèng Papua nèka bârna kolè'èng karo duwâ', sèttong bârna kolè'èng celleng, sè nomer duwâ' cè' cellengnga. Kèng makè leng-celleng rèng Papua paju lakè kabbhi, mè' paju lakè kabbhi, adâ' polè. Dhâddhi mon rèng Papua terro sè konèng nang ghi' binè katebbhung. Jelas? Lah, kata Rasul, nanti di akhir zaman, manossa bhâkal lebur dhunnya loppa akhèrat, bhâkal lebur arta loppa hisab, bhâkal lebur roma loppa kobhurân, bhâkal lebur makhluk loppa dâ' ka Allah, bhâkal lebur ama'siyat loppa atobhât. Mon masalah dhusa nèka, manossa nèka adâ' sè ta' dhusa, Ka'. Tapè ketika dhusa kodhu nyo'on saten bhuntenna, "Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim." Atè aromasa kasta, anèyat ta' abâliyâ polè, ambu dhâri kalakowanna, èsapora ampon sampèyan. Lèsan, "Astaghfirullah." Kèng coma maca istighfar nèka apa bhendher? Karna ghulâ sè ngompo mangghi, "Astaghfirullahal azim, astaghfirullah, astaghfirullah," jâ napa èngghi? Dhâddhi, ca'èpon ulama nahwu bân ulama sorof, astaghfiru nèka erro'eng kodhu èbâca dhommah, ngghi. Dhâddhi, ta' ollè pasukun nèka, ta' ollè astaghfirullah, ta' ollè. Kodhu astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Padâ bi' tahlil, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Nèka sè saè, jhâ' patè'è. Coma nè patè'è ta' napa, kèng sè saè jhâ' patè'. "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Karna mon kacompo' atahlil nèka, sala ngèpatè ghi' nyenthak. "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Malaèkat pulpènna dâgâ-ghâghâr. Santa' ghâllu sè ègheddhâng. Ta' patè saè. Santa' ghâllu ta' patè, lemmes ghâllu ta' patè saè kèya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pon. Lalu kata Rasul, ketika manusia sudah cinta kepada lima dan melupakan yang lima, ibtalahumullah, maka Allah akan memberikan cobaan, akan memberikan musibah, bhâkal aparèng bâlâi dâ' ka orèng sè lebur kalèma', loppa dâ' kalèma'. Ponapa? Bil ghala, kalabân laèp. Lho, mangkèn mè' laèp, jhâ' mangkèn nèka sajân makmur. Èngghi, dhunnya sajân makmur, tapè atèna manossa mangkèn sajân lambâ' ghi' ta' osom orèng soghi, mon bâdâ orèng kaolemman, bâdâ karèna bâjhi' ta' èabi', ya' lè' bâgi jârâjâ èman mon lagghu' tako' kerrèng, èko. Bâdâ karèna pellotan, sèng malemma, ya' lè' bâgi ka mabârâ, arapa, lagghu' tako' ta' kakakan, lambâ' ghi' bânnya' orèng laèp ghi' ta' makmor kadhi mangkèn, kèng atèna lambâ', mon bâdâ dhâ'ârân, èparèngaghi mon sèng malemma ta' èabi' ro, Ka', tako' lagghu' bârui, mon mangkèn napa-napa polè pellotan, napa-napa polè bâjhi', nasè' sèng malemma ta' èabi', haram pa' è kulkas. Èkakana lagghu' ta' ghina tana' èko. Lambâ' ghi' adâ' kulkas, ternyata èbâghi. Sajân soghi kowat mellè kulkas, pas nasè' ta' èbâghi. Nèka nyamana dhunnyana sajân makmur, kèng atèna sajân. Yang kedua, wal waba, Allah akan berikan penyakit. Kalau di zaman saya, kalau di zaman itu sudah ada yang lima dan lupa kepada yang lima, Allah akan memberikan al-waba, penyakit. Sè penyakit nèka èparata bi' Allah. Dan kaulâ ta' onèng maksod hadis nèka napa corona, ta' onèng. Kèng sè jelas mangkèn kaulâ bân sampèyan torassa kabbhi, ghi napa èngghi? Mala è compo' bânnè karo nyamaè corona, panyakèt korennan. Jhâ' perroma sakè', sampè' bâdâ sè ngoca', "Mokong, Lè', mon ta' sakè' satèya jhâ' andi' otang èko." Alhamdulillah, kaulâ marè majâr dâ'-adâ' ri'-bâri'. Abâca ghellâ' mon sè ghi' ta' majâr, tè-ngatè, ta'? Èpakamma mantanna nèka. Salèna nèka. Ngèrèng. Pokok mon ta' tèghâ cercer jhâ' ambuwâghi nèka. Yâ, jhâ' la karè foto nèka bi' ghulâ bân sampèyan kan ta' èfotowaghi. Tèghâl la salènan nèka. Ghulâ enjâ' lebur karokka nèka mènta sekkar enga' porong ètèk. Nèka mon ghibâ ka pasar bânnya' ollèna nèka. Pon, pon, ngabâs kanto polè, ngabâs kanto. Tèghâl mantanna toro'aghi nèka. Lebri jhâlân bhâi. Jhâ' la karè sanèka pangajiyân nèka mon bâdâ sè aghuli, pantar ka sè aghuli kabbhi. Masa' ghulâ pidato pahatang bângal dinna' nèka. Adhu, mon la pidato ghi' rembong, bânnè trek lèbât atolè. Napa-napa polè sè bâbâ, jhâ' makè ghulâ atolè kèya. Bherri' jhâlân, Bu', bherri' jhâlân, Bu'. Lèya salènan ghâllu. Alhamdulillah, nèka mon mantan nèka dâlem tokang fotona noro' jâ, Bu', jâ. Dâggi' dâpa' ka dâlem èfoto jâ, Bu'. Kalowar èfoto polè, ka dâlem èfoto, ta' buwâng busa èfoto. Ghulâ kanto sajjhâm haram makè sèttong adâ' moto sakalè. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. La ghulâ bi' sampèyan, wabah nèka panyakèt torassa kabbhi mangkèn. Dhâddhi ghulâ bi' sampèyan mangkèn torè tadâ' jhâlân laèn kecuali abâli ka Allah, ngghi. Tadâ' jhâlân laèn kecuali kalabân panyakèt. Mala mangkèn nèka bânnè coma sakè', Ka'. Justru sè nomer tello' dhâbuna Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Wal maut alal fujaah." Pada masa itu akan banyak orang-orang yang mati dalam keadaan mendadak. Ghi' lagghu matè, ta' nèng anyabâ, lem-malem. Ghi' lagghu odi', lem-malem matè. Sèng malem pi-kopèyan, ghi' lagghu matè. Bânnya' ta' bânnya' mangkèn? Ya Allah, mon masalah patè nèka, sampè' è dhaèra Bungka, sampè' ta' ollè èsèyarraghi. Arapa? Mon sè matè èsèyarraghi, sè sakè' matè. Nabângngaghi. Ten mon rèng matè rè'-bârèng, ghulâ bi' sampèyan kapan ghi' cèthak pas ngètèk. Dhâggi' pas kèng matèya, èko. Arapa? Bânnya' ghâllu rèng matè. Matè mor matè, jhâlâu matè, jhârâjâ matè. Kèr-pèkkèr bi' ghulâ, enga' ka dhâbuna ulama, ulama nèka toman adhâbu sanèka, "Masaibu qaumin 'inda qaumin fawaid." Musibah sèttong kaum dâ' ka kaum sè laèn nèka bâdâ faidana. Napa faidana? Torè. Lambâ' ghi' bellè kaulâ lampu ghi' ta' maso', taon 99, 94, 98 nè. Ghulâ bi' sampèyan ngajhi nèka lambâ' lebur. Makè la ngangghuy èttèng lampu omplong ghi. Emmik nèka lambâ' ngangghuy aki, corong, Ka'. Èngghi. È masjid bân malem Jum'at nè'-binè'an membaca catatan Al-Imamul Jalil Abdurrahman Ad-Daiba. Ca'na rèng kanto dibâ'ân. Kè'-lakè'èng maca Burdah lil Imam Abu Siri. "Saraita min haramin lailan ila haramin, kama saral badaru fi dajin minadh dhulami." Kan sanèka lambâ' ta' èngghi? "Wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami." Min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami. Lambâ', taon 99, dibâ'ân bân malem Jum'at èbâca, burda'an bân malem Jum'at èbâca, taon 2000, TV maso' dhisa, HP bânnya' orèng andi', dibâ'ân èlang, burda'an ghemmet. Taon 2021 bi' Allah èberri' panyakèt corona, alhamdulillah, bânnè karo è masjid, makè kaèmbong pas aoncoran maca burdah. Bi' malaèkat pas ètanya'aghi, "Bâri' dâ' emma tè, ko'?" Lha mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Ta'arraf ilallahi fir rakha, ya'rifka fis syiddah." Paènga' ka Pangèran ketika bhunga, ketika nè'mat bânnya', jhâ' nyèmpang dâri Pangèran. "Ya'rifka fis syiddah." Mon sampèyan dâlem kabâdâ'ân sossa, Pangèran bhâkal nolongin. Jhâ' ghulâ bâ' sampèyan kapan bhunga pas kaloppaè Pangèran, la. Èngghi napa èngghi? Lambâ' ahli maca Qur'an, mangkèn HP ta' bu-ambu sakalè. Mon sè nyama WA, ceng-cennengan saarè samalem èbâca kabbhi. Kèng mon Qur'an makè sakalè ta' toman maca. Èngghi. Akhèrra bi' Allah èpasanèka, èparèngè musibah. Pan èberri' musibah bânnè karo burdah, makè li khamsatun pas apal kabbhi. Arapa? Tako' matè. Li khamsatun utfi biha harral waba'il hatimah, al-Mustafa wal Murtada wabnahuma wa Fatimah. Nèka dhikkiran kona, kèng èlang abit, mangkèn alhamdulillah apal kabbhi. Arapa? Èteppanè panyakèt corona. Èteppanè ngajhi polè. Mangkèn ngajhi, bân bâkto ngajhi. Tahlilan entar polè. Serakalan entar polè. Arapa ghulâ bi' sampèyan mangkèn bâb molaè ngètèk? Arapa tako' matè? Mandhâr ka'dinto dhâddhi lanjhârân kaulâ sareng ajunan. Sajân semma' dâ' Ghustè Allah, sajân mabânnya' ibâdâ, Allahumma. La orèng nèka mon la ibâdâ ka Allah semma' abâli polè kadhi mangkèn, burda la èbâca, ngajhi la èbâca, insyaallah teppa' ka dhâbuna Gus Dur, "Uripè ayem, rumongso aman, dunungi rasa tandhâyèn iman, sabar narimo najan pas-pasan, kabhâ tinakdir saking Pangèran." Arapa mè' cengngeng, Ka'? Lo' ngartè sampèyan ghi? Ka artèna ta' tao? Iyâ, padâ ta' tao, nèngghâ. Iyâ, jhâ' makè ghulâ bânnè rèng Madhurâ, Bu. Jhâ' ghulâ rèng Kecamatan Kokop dâri dâjâna, daripada Bhângkalanna bân sampèyan. Kèng orèng mon èkabâlâ rèng Bhângkalan ta' parcajâ, polana mowana nga' rèng Arab ghulâ, nèngghâ. Kalambhina saobâ-obâ bân rèng-orèng, adhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Orèng nèka mon la semma' ka Allah, jhâ' sakèng ngoca' Madhurâ ghi' bhuru. Mon ngangghuy bhâsa orèng Beliga Olo sanèka, "Odi'ing nyaman, rassana aman, manteppa atè tandhâ kèng iman, sabbhâr narèma sanajjhân odi' pas-pasan." Bânnè mas-pas tabunan, bânnè. Sakabbhina nèka takdirra Pangèran, sakabbhina nèka takdirra Pangèran. Ya Rasulullah, salamun. Ya Rafi'a. Atfatan ya ya Uhai diwal karami, ya Uhai diwal karami. Mangkana asokkor ka Allah sè hadir nèka nonjhu'aghi sampèyan kèng bârâs, ta' songkan. Amin. Sè rabu nèka nonjhu'aghi sampèyan ta' sèdhâ. Amin. Jhâ' sakèng noro' kalompo' sèdhâ ri'-bâri' sampèyan ta' kèra dâpa' mangkèn, ghi. Mangkana asokkor ka Allah. Torè, bâgiyân sè songkan du'aaghi mandhâr dhuliyâ bârâs. Sè ghi' ta' songkan mandhâr ta' sakè'aghiyâ. Sè la sèdhâ du'aaghi mandhâr husnul khotimah. Sè ghi' ta' sèdhâ sè hadir du'aaghi mandhâr lanjhâng omor. Mon parlo mandhâr ta' tè-matèyan. Sapa ngoca' amin ghi' bhuru? Apa kalako mon ta' matè, Bu? Mandhâr lanjhâng omor sè barokah, bisa nambâi ibadah. Amin. Sè la marè-marè, torè kala' faidana. Jhâ' mangkèn nèka ada orang yang mau mengambil kesempatan dalam kesempitan. Corona ghi' ta' marè, pa' èoso'aghi bâdâ panyakèt to'on, ghi. Bâdâ sèhèr lèbât drone, jhâ' pon, ghi. Ghi. Bânnè ghulâ bân sampèyan. La tusaddiquhu wa la tukadzibuhu. Ta' osa sampèyan nèka parcajâ ghâllu, ya ta' osa paghândhâkaghi. Mon sampèyan parcajâ ghâllu, tako' pè-apèna, mon aghândhâkaghi, tako' ongghuwân. Kèng ngastètè ghulâ bi' sampèyan, ghi. Karna mangkèn corona nèka ghi' ta' marè, lawa isunya ada ta'on. Ka tèmorra nè, osom, rabi pan bâdâ rèng lok-olokan èjâwâb, sajâwâb matè. Bâdâ rèng ngoca' kapan nyambit matè. Akhèrra sokobâna ri'-bâri'eng, bâdâ rèng asowara lok-olokan è adâ'na roma, è dâlem tako' panyakèt to'on, buru ka dâlem kamarra lakè bân binè. Melkot. Ghi' lagghu kapan kalowar, alhamdulillah, sepeda motorra èlang. Bânnè to'on ta' enjâ. Ngghi. Èngghi, bânnè to'on, ta'? Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ, sènga' sampèyan tè-ngatè mangkèn. Mon bâdâ rèng asowara, mon bâdâ orèng ca'-ngoca', ngghi, sampèyan sè nyambidhâ tako' teppa' ka panyakèt ta'on, ompama tako' teppa' ka panyakèt, dinah jhâ' jâwâb, Ka'. Kèng coma jhâ' malekko' tèngghu kalowar. Tako' lebbhu ka kandhângnga. Mon èta'on makè sapèna jhâ' ghemmet sè tanggi. Mon sampèyan bâdâ rèng lok-olokan, bâdâ sowara tèngghu kalowar, bâdâ orèngnga apa enjâ'? Tadâ' orèngnga. Mon tadâ' orèngnga sètan. Carana sètan, maca'aghi ayat kursi sakalèyan, dâpa' kalimat, "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim." Lha nèka bâca pèttong kalè. Ngghi? Bâca pèttong, orèng mon maca ayat kursi sakalèyan, "Wa la ya'uduhu," èbâca pèttong kalè, sètan nèka bhâkal buru. Bânnè karo è roma, makè lan-jhâlân kanto sampèyan ka Mordâjâ. Otabâ sampèyan ka bârâ', kanto ka Lajing ka bârâ' nè, Alas Rajâ ka lao', sampèyan pas macem jâgâ buluna kolè', macem bâdâ sètan, macem bâdâ kon-patakon. Sampèyan maca ayat kursi sakalèyan, "Wa la ya'uduhu," bâca pèttong kalè. Maka sètan bhâkal buru. Mon sampèyan la maca ayat kursi, sampèyan pagghun tako', sampèyan buru. Ajiyâ mon èbâlâi pas dâ' irèng dinna'. Mon teppa' ka rèng ngapa sè èkowana? Iyâ mon sampèyan tako'. Mon ta' buru jhân tako'. Èngghi. Mandhâr salamet kabbhi, amin. Amin, Allahumma. Pon. Jadi, Rasul menyatakan dulu bahwa paling baik zaman-zamanku. Lalu seterusnya, seterusnya, seterusnya. Artèna sajân jhâu dâri zaman Kanjeng Nabi, zaman nèka bhâghussa sajân korang. Sajân jhâu dâri Kanjeng Nabi, padâ bi' orèng dâri lampu nèka sajân jhâu dâri lampu, sajân sakonè' ghulâ bân sampèyan mèlo tèra'. Bi-lebbi, sadhâjâ dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi mangkèn ampon tekka, sadhâjâ dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi mangkèn ampon tèbâ. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Duwâ' ahli naraka, satèya tadâ', kèng è naraka ètemmo," mangkèn ampon bâdâ. Kanjeng Nabi adhâbu, "Saya'ti zamanun ala ummati yuhibbuna khamsan." Nanti akan ada kelompok umatku di akhir zaman, lebur ka lèma', loppa ka lèma'. Mangkèn ampon bâdâ. Mala sè lebbi anè polè, kan? Dâlem kètab Nashaihul Ibad nèka Al-Imam Nawawi nolès sèttong hadis, hadis nèka secara lengkap sanèka. "Sittatu asya hunna gharibatun fi sittati mawadi'." Bâdâ ennem parkara. Sè ennem parkara nèka mon apolong bân ennem sè laèn nèka gharib. Napa gharib? Al-Imam Nawawi nafsèrèn gharib nèka ay ba'idatun anil munasabah. Ta' pantes, ta' cocok, nè-bânnèyan. Ponapa sala sèttongnga sè èangghep nè-bânnèyan ca'èpon Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi pas adhâbu sanèka, "Al-masjidu gharibun fima baina qaumin la yusalluna fih." Masjid nèka ta' pantes, masjid nèka ta' patot, masjid nèka ta' lebur. Ketika masjid nèka bâdâ è sèttong kaum, ternyata kaumma ta' entar ka masjid sama sakalè. Bâlâmbâ kaulâ bi' sampèyan hadis nèka mèkkèr, masa' bâdâ masjid ta' èentarè? Jhâ' sèttong bhuntenna Jum'at abhâjâng, ta' ènggi? Sèttong bhuntenna tellasan abhâjâng, ènggi? 2021 ternyata èbâ, masjid ta' èentarè. Bâlighâ aman. Kèng mon Jhâbâ sampèyan, coba lihat di berita padâ ta' ka Jhâbâ langsung. Setiap masjid, paghârra è lowar ègembok, èberri' bacaan, "Masjid ditutup sementara untuk umum sampai batas waktu yang tidak ditentukan." Masjid paghârra ègembok, orèng ta' bisa maso'. Alhamdulillah, untuk Bâlighâ Olo, masjid paghârra ta' ègembok. Amin, Allahumma. È kanto bâdâ masjid paghârra ègembok? Adâ', jhâng masjid tadâ' paghârra. Apana sè ègembok? Sapa kakak-kakak èko? Mesti ngatet-catet la' dhiyâ, Bu. È Jhâbâ bânnè karo paghârra, makè labângnga èkoncè. Kèng mon è Madhurâ jhâ' labângnga bhâreng ghi' lo' dhâddhi. Kowatta polisi sè ajâgâ. Mon ka rèng Madhurâ nè, alhamdulillah, makè polisi kala acara, ngghi. Sokkor dhâddhi rèng Madhurâ, kan. Adâ' mon ka rèng Madhurâ nè, makè polisina bingong sè ngadhebbhâna. Pèyambâ' Suramadu rèng Madhurâ ta' èbâghi ka Sorbhâjâ. "Mau ke mana, Pak?" "Surabaya." "Bawa surat pernyataan sudah di-swab?" "Ta' ngèbâ, Pak." "Vaksin?" "Ta' ngèbâ." "Vaksin ghâllu, Pak." "Vaksin otabâ swab ghâllu?" Ètanya'aghi bi' rèng, "Kakè marè avaksin, Pak?" Nganga polisina. "Ah, teppa' ka rèng dâ' iyâ Madhurâ." Èjâwâb bi' polisina tèmbhâng todus, "Sudah, Pak, saya sudah vaksin." Kemma soraddhâ. Nyambi tako' makè polisina. Pas ngoca' polisina, "Ada di kantor, Pak." "Iyâ, Pak, ada di cècèrè roma itu." Pak, beda. Ila teppa' ka rèng Bâlighâ Olo ongghu, makè polisi bingong. Bingong. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Ta' bisa la bhândhing Madhurâ nèka, lo' bisa. Malarat. Èlang cara. È lampu mèra, sala goncèng tello' rèng Madhurâ, ta' ahèlemman. Lampu mèra, atolè, atolè, tadâ' orèng, pas nerabâs. Pas andi' polisi dâlem ngantos, "Prit, prit, minggir, Mas, minggir, minggir." Ka minggir, "Mas, sampèyan onèng tata cara sepedaan, ghi?" "Onèng, Pak." "Sampèyan onèng peraturan kalau lampu mèra ta' ollè nerobos kecuali ambulan?" "Tokang, Pak." "Sampèyan onèng è kanto ghellâ' lampu mèra?" "Onèng, Pak." "Mè' nerobos, Mas?" "Ghulâ ta' onèng jhâ' bâdâ empèyan, Pak." Ayo, bâdâ remma' bi' polisi mon dâ' iyâ, dâ. Sè bânnè kèng ta' tao. Mangkana mon rèng Madhurâ nèka lo' bisa. Sokkor bâdâ rèng Madhurâ sampèyan, Ka'. Karo rèng Madhurâ sè mabingong ghi. Mon laèn rèng Madhurâ ghu bisa mabingong. Kaulâ serrèng acarèta, Cina itu di dalam perdagangan sekarang itu melebihi negara-negara adidaya di bidang ekonomi. Mangkana Cina nèka perdagangan bebasnya luar biasa, sampai perekonomian Cina itu sekarang sudah mengglobal di seluruh dunia, bisa diartikan Cina menguasai ekonomi di dunia ini. Sampai Indonesia nèka otang bânnya' ka Cina, ta' ènggi? Coman makè la Cina nèka naghârâ palèng bânnya' pèssèna, palèng soghi, mon ka rèng Madhurâ kala. Sampè' ghi' bâdâ bâcaan, orang Madura selangkah lebih maju dari Cina. Mon bânnè rèng Madhurâ ta' bisa selangkah lebih maju dari Cina, ènggi. Naghârâ laèn tadâ' bângal selangkah lebih maju dari Cina, Madhurâ pagghun bertahan. Cina dhâddhi naghârâ soghi bânnya' pèssèna. Orang Madura selangkah lebih maju dari Cina. Bi' ghulâ kèr-pèkkèr ongghuwân. Ghulâ lèbât kottha Bhângkalan bâdâ Cina mokka' tokona HP rajâ, mokka' tokona emmas rajâ, selangkah lebih maju di depannya rèng Madhurâ juwâlân kacang. Kèr-pèkkèr ènggi orang Cina itu selangkah, orang Madura selangkah lebih maju dari Cina mokka' toko rajâ, selangkah pas è adâ'na budhâk bân ghâddhâng è ampan. Apa sè èjhuwâl kacang? Mellè apa, Na'? Mellè HP, mara kacang ghâllu, Na', iyâ, èko. Mon bânnè Madhurâ, bânnè ka toko emmas, toko HP nèka kontra'na bân taon rajâ. Kèng mon sè ajhuwâl kacang dâ' kontra'na. Apa sè èkontra' jhâ' budhâk ghibâ molè marè. Mangkana sokkor, Bu', dhâddhi rèng Madhurâ, Bu'. Ènggi. Pon. Saya kembalikan lagi. Yâ ta' bân rabât man ka' kemman pidatona rè. Saya ulangi lagi. Saya simpulkan lagi. Manossa itu hidup sajân ka konco nèka sajân ta' saè. Ponapa? Zamanna. Ketika èdhâbuwâghi zaman nèka ta' saè, maka bânnè zamanna, bânnè bâktona sè ta' saè. Tapè asli orèng sè bâdâ è zaman ka'dinto nèka ta' saè. Nèka fitna dâ' kaulâ ajunan. Kèng samoghâ kaulâ ajunan è zaman otabâ mangkèn orèng bânnya' molaè jhâu dâri Pangèran, kaulâ sareng ajunan mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpapagghuna semma', èpapagghuna bhâghus, èpapagghuna saè. Amin, Allahumma. Lah, selanjutnya, torè. Mon sampèyan nèka la aman kabbhi, Ka'. Sampèyan, dhâddhi mangkèn nèka meskipun zaman la sanèka-sanèka ca'na kaulâ ghi' bhuru. Mala sè èdhâbuwâghi Kanjeng Nabi dâpa' kabbhi, kèng insyaallah mon rèng Madhurâ nèka, sampèyan nèka insyaallah pagghun salamet. Amin. Karena Madhurâ rata-rata dari Kramat Bangkalan sampè' Dungkè' Sumenep, satu-satunya tempat di dunia yang 100% Islam nèka Madhurâ. Ngghi. Nèka nè, akoca'an kabbhi nè. Aramè akoca'an. Bhâjâng rèka, ngghi. Rèng Madhurâ nèka abhâjâng, mangkana koca'an nèka ta' lepas. Nèka syiar, "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Mon la syiar nèka ghi' èangghuy, nèka nunju'aghi atè kaulâ bân sampèyan tako' ka Pangèran. Mangkana, meskipun di mana-mana sudah ada pelarangan untuk tidak ke masjid, kaulâ bân sampèyan alhamdulillah sampè' mangkèn pagghun ka masjid. Bahkan, sekalipun nanti ada pelarangan untuk tidak sholat, kaulâ bân sampèyan mon rèng Madhurâ, insyaallah pagghun abhâjâng. Amin, Allahumma. Mandhâr kaulâ bân sampèyan èpapagghuna è kabâdâ'ân zaman sè ghâtèka ka'dinto, mandhâr bi' Allah èpapagghuna istiqomah. Amin. Amin, Allahumma. Mangkana Madhurâ nèka sajân barokah. Anapa? Acara bhâi rajâ kadhi nèka. Ghâjâ' bân acara rajâ nèka, ta' ènggi. Ajunan èparabhu sadhâjâ, èparèngè dhâ'ârân sadhâjâ, konsumsi bânnè kèng ta' bânnya' biayana. Anapa mè' dhâgghâ rajâ kadhi ka'dinto? Karna è dâlem bab masalah walimah nèka bânnè coma sebagai tradisi, tapè merupakan ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rèng Madhurâ, mon masalah ibadah, ta' ghun-tangghun, ta' mèkkèr biaya. Èngghi napa ènggi? Tiap taon sè amolodhân palèng rajâ coma Madhurâ. È Jhâbâ nèka sèttong mosolla, 80 orèng kambulan, èpasèttong malem dubellâsân. Ajâ mon ana'na mangkat ngèbâ lanas, molè kodhu ngèbâ samangka. Madhurâ, bhunten, ghâjâ' berkat Madhurâ, Ka'. Soblhughân du-ngèdângan, kèng dâ' essèna. Lah, hei, jhâ' soblhugna larang, Bu. Mon ghi' mènta essèna bhâreng ngala' derrep. Jhâ' entar ka molodhân. Bâdâ mènnya' lettèk sè cèrèghânan ngèdhâng berkat, ta' ènggi mon molodhân. Nèka Madhurâ luar biasa. Bâdâ molodhân nèka berkatta kapan èpèkol dhâgghâ labuwâ ghentang. Lah, karo Madhurâ sè bâdâ, laèn tadâ', Ka'. Jân mèskèn, jân malarat. Bhunten, bi' Allah jân èjâgâ sajân makmur. Amin, Allahumma. Bâdâ acara kadhi mangkèn. Alhamdulillah, megah luar biasa. Pèro pendekorasina bhâreng nè. Sederhana tapè saè, ta' ènggi. Saèyan nga' nèka, Ka', dekorasi, Ka'. Motor kadhâng bâdâ dekorasi nèka, ghulâ èonjhâng pangajiân bi' bâri'eng Tanjung Bumi. Akhèrra pangajiânna nèka ta' èbâghi. Anapa mè' ta' èbâghi? Polana èteppanè sareng PPKM, ta' ollè. Akhèrra pangajiân nèka èpaburung, towan romana ta' endâ' mon burung. Marè ngonjhâng ghulâ, arapa? Bânnè polana ngonjhâng ghulâ sè ta' endâ' èpaburung. Pokok ca'na towan roma, pangajiân pagghun kodhu dhâddhi. Arapa? Èman katat holil kakè. Bânnè apa? Kowadhi marè majâr saparo èko. Dâri ka'emma kowadhina? Dâri Malang. Bârâmpa arghâna? 40 juta. Abbhu. 40 juta, Ka'. Mon pas èghâbây cendhul, ghu ta' ngambâng tanèyan rèya, Ka'. Dhâddhi kowadhi la nèka seddheng saè, ta' ènggi? Nèka saè, mangkana mon sè nyaddhâ dhisa nèka jhâ' terlalu mewah. Karna yang ghuyè ènggi la nyarè seddheng saè kèng arghâna ta' patè larang. Insyaallah nga' nèka nèka la saè, ta' ènggi? Karna bâdâ kowadhi nèka bâbâna dhâgghâ kaca bâdâ aèng. Ghulâ kèng tako' labu, Ka', ènggi. Wah, Ka'. Adhâng sabhârâng bâdâ jhuko' bhâdhâng, toman èngghi ghulâ. Tapangghi bi' kowadi-kowadi rang-larang, bhunten ta' alarang, kèng èman kan mon 75 juta. Bâdâ kowadi nèka sampè' 75 juta, kan. 75 juta nèka mon èbâghi jhâtèm, mangkana dârâbân jhâtèm, kan. Sakejjhâ' aghi' Muharraman nèka. Dhâddhi, mon pas tèghâ 75 juta bâghi ka kowadi, tèghâl kowadi sabiyasa, kor la mewah, kor la saè untuk khidmah. Karè dhâggi' bâghi ka jhâtèman, enga' Muharraman nèka bâghi. Bisa nyombhâng ka jhâtèm, jhâ' nèng jhârèng compo'. Sala ka jhâtèm ta' nyombhâng, ongghâ ka attas panggung. Ngosar ombu' tèghâ salbut. Sala ta' aberri' ghi' ngoca' dâ' iyâ, embu'eng marè alakè, yâ, ko'. Ngajhi, yâ. Dhâddhi, saè nga' nèka sederhana, sè pentèng duwâ' arè jhâ' bâdâ sè rajâ'ân, yâ. Mor-omor 20, dâ' iyâ, bâdâ. La mèsem macem mendhâ' rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Saè, dhâddhi jangan terlalu mewah untuk nikah. Sè pentèng bâdâ. La, kadhi nèka bagus nèka, cocok dhân ghulâ nèka, ngghi. Pon, dâpa' ghândhimma ghellâ'. Dâpa' ka kowadi rè, pas èlang sè pidato. Dâpa' ghândhimma. Ente' nèko jam, Ka'. Korang 20 mennit. Hah? Ollè bârâmpa, ollè bârâmpa mennit ghulâ sè pidato? 10 mennit. Mon jam matè jhâ' ghibâ ka pangajiân, Bu. Bânnya' ghu cè' bhughângnga dâ' remma engko' sè pidato, la. Emang kita ajaman bâdâ jam HP rèya. Mangkana Madhurâ nèka, pon, abhâjâng kabbhi, Islam kabbhi, ta' ngghi? Abhâjâng kabbhi, Islam. Terros, ponapa polè? Madhurâ nèka tong-sèttongnga tempat, setiap sèttong roma andi' sèttong langghâr. Laèn Madhurâ bâdâ? Bâdâ orèng laèn andi' sèttong roma sèttong langghâr. Coma Madhurâ, sèttong roma sèttong langghâr, sèttong roma sèttong langghâr. Iyâ tao apa kennengnga bhâjâng, apa kennengnga lajângan. Sè pentèng la andi' langghâr ghâllu. Pon, bherri' jhâlân ghâllu polè. Bherri' jhâlân. Nèka mantanna lèbât polè nè. Salatullah, salamullah, dawam, ala nabi khairi syafi'ina. Salatullah, salamullah, dawam, على النبي خير المرسلين. صلاة الله، سلام الله دوام على النبي خير شفيعنا. اللهم صل على محمد. Oke. Pon, la bâlèngghi polè, Bu. Mon pas ghi' pamanja' nga' apa lè dunya. Ghellâ' mantanna. Asllina mon mantan nèka ta' penting pangajiân. Jhâ' mèrengngaghi Kè Jamal, Bu, ghellâ' la ngartè mon mantan. Acara yang pertama, pembukaan. Ajo tanang adâ' masa lakè' tanang aja. Dhâggi' ghâllu lè' nang-tennang lè'. Acara yang kedua, Nafiri Kalam Ilahi. Dua aja. Acara yang ketiga, sambutan. Hadirin hadirat, tibalah pada acara yang kita tunggu-tunggu. Aduh, ya jhâ' mantan anyar, Ka', ta' ngghi? Mon mantan anyar jhâ' ta' padâ bisa bâbâ. Nèka lebur. Oh, mantan anyar, sarongnga anyar, pokol 7 matè'è dâmar. Mon sè laju laèn, ko mantan laju, sampèrra laju, makè abeddhâ' pagghun ta'. Adâ' mon mantan laju, bâ lakè' è langghâr, bâ binè' mèlkot è dâpor. Mè' ta' apolong, adhu, mon la towa adâ' bâdhina, Cong. Yâ mè' ta' apolong, bâ, makè apolong adâ' remma'ana. Yâ la apolong rapa, bâ, dhâggi' mon la apolong ghu ta' la amadâ' remma dhibi'. Nyambit è dâpor, bâ binè' ta' bisa, Cong. Mantan jâ mon la towa jâ kerso'. Kerso' dâ' remma, bâ, yâ kerker jâ ta' maso'. Mantan aja' ghellâ' lè' ta' tao kèya. Jadi, la neng-enneng pangèdingngaghi la, noro'-noro'. Mik-mik nyamanan ghellâ' ka samajâ, ghi. Mè' sowara ghulâ obâ nèka, mabâli polè ka ghellâ', saèyan ghellâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Jadi, dari zaman Nabi sampai zaman mangkèn nèka sajân jhubâ', sajân jhubâ', sajân jhubâ'. Dan itu bukan pernyataan saya. Itu adalah pernyataan Rasulullah dan faktanya demikian. Mangkèn dâpa' ka ghulâ bân sampèyan, alhamdulillah, orèng bâli ka Allah. Bâli ka Allah, ghi. Bi' Allah pagghun èpasaè. Dalam kondisi zaman, orang tidak mengenal Al-Qur'an, Madhurâ pagghun ngajhi. Dalam kondisi zaman, orang sudah banyak tidak pakai kopiah, rèng Madhurâ pagghun abhâjâng. Dalam kondisi zaman, orang tidak ke masjid, rampènang olo pagghun ka masjid. Dalam kondisi zaman, orèng nèka ta' semma' ka kèyaè, bâli ka Allah pagghun nangghâ' pangajiân. Èngghi tempat laèn nèka, alhamdulillah, mangkèn bulân PPKM. Pangajiânna ta' osom mon kalowar, Bu. Èngghi napa èngghi? Mon pangajiân makè compo' nèka sangka orèng, ta' entar nèka nonjhâng sè entara. Adhu, coba, hadirinlah, walimatul urus yang akan dihadiri oleh putra buaya. Alagu sè binè', "Bagai diremas-remas, sakitnya hati, betapa sakitnya hati." Mon alagu dâ' iyâ bânnè karo sè ngodâ, emba kompoyya ghândhung, bâbâ, jhâ' bâbâ, na', budi ta' ngatèla'. Alhamdulillah, di zaman yang berubah, kaulâ ajunan bi' Allah pagghun, mandhâr terrosa pagghun. Amin. Lah, samangkèn apa kaitannya dengan mantan? Nah, sanèka mangkèn, lah nèka mandhâr ka mantan. Kita bahas sakalè nèka, berarti sajjhâm aghi' pangajiân. Ta' napa, ghi? Sampè' sobbhu. Toju' sampè' sobbhu ghi' kowat sampè'. Siap toju' sampè' sobbhu. Oh, iyâ toju' jhâ' aghuliyân sampè' sobbhu. Ghulâ torona ngallè yâ mangkèn nèka. Ta' noro' asampèyan, bâ ghulâ mangkèn nèka bhândhung tello', Ka'. Marè ongghâ è kanto ghi' ongghâ ka ghâgghâr. Dâri ongghâ dhi ghâgghâr ka roma ghi' ongghâ sakalèyan. Acara mantan rè ta' nèng lem-malem. Ontongnga kanto sè adâ'ân, makè malem mon mantan nè kol 12 kodhu marè. Ngghi? Ta' padâ bi' imtihan. Wah, sobbhu. Kol 12 kodhu totop kabbhi dhâggi'. Makè sampèyan ta' ngantok molè. Arapa? Kol 12 nèka bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Kol 12. Ajiyâ, bah, dâ' iyâ rè. Tèghut jhâ' ma' sampèyan, tèghut jhâ' ma' sampèyan. Jadi jam 12. Bismillah. Ita' iyâ, Bu, kol 12 tèghut jhâ' ma', Bu. Nèka kèng ta' èpakajhi, sè lakè' ngoca' ka sè binè', "Entar ta' sè dâjâ lè' mancèng jhuko'." Terros, Ka', ollè kalemmar ètatta'a. Mon lakar lè' ana' nèser ka engko', è lem kamar bâdâ sè èpènta'a, Ka'. Oh, jhâ' nèngan ustadzah ana' nèka pèlak nyempit. Entar ka konang, Ka', lèbât ghâgghâr. Ah, terros, arè Salasa ghi' ri'-bâri'. Ah, terros, nang-tennang, Ka', jhâ' ghâr-aghâr. Mon dâpa' ka lem kamar, èbâghi sampèyan kabbhi la bi' abit. Bâjâ nèka ibadah nèka, Bu. Kan ibadah nèka. Kèng tanang neggu' tanang, tasaqatat dzunubuhuma min baini khilalihima. Kèng tanang neggu' tanang, nyapcap dhusana padâ bân capcappa aèng dâri ghârighi'. Tèghuna kitab Adabul Mar'ah. Bagaimana penjelasan dalam kitab Uqudul Lujain dan Fathul Izar. Kèng tanang neggu' tanang nèka ibadah bânnè coma kèng kebiasaan, bukan cuma sebuah kebutuhan, ibadah dâ' ka Allah. Mangkana mon lèbât è bâligâ, bânnya' rèng lakè' neggu' tanangnga binèna. Mè' ètegghu' tanangnga binèna, Ka', lè ghâgghâr dusana. Nyambit sè lakè', "Bânnè, Lè', arè mon terroaghi dâ' parèn pèssè sè abâlânjhâ, ko'." Ibadah. Rèng binè' mon sampè' nyèyom ka lakèna, kor lakèna dhibi', ghi. Tako' pakor èoddhiyaghi bi' sampèyan. Bânnè karo mantan anyar, padâ bibbi' jâ. Obâ emba jâ padâ. Mon rèng binè' nyèyom ka sè lakè', padâ bân nyèyom Hajar Aswad. Dhâddhi emba jâ dhâggi' emba sè hadir jâ. Molaè dhi kanto sarè bâ lakè' ka kandhâng. Raghâ sarè dimma cèthagghâ kakè, ko'. Sarè cèthagghâ. Kapan la ètemmo cèthagghâ pas tegghu' pasekken. Sampèyan pas ngoca', "Nawaitu nyèyoma Hajar Aswad." La thot-sorothot mon ta' jâgâ sobbhu cè' ambuwâghi, Bâ. Apana polè bâ lakè' la karna celleng polos asli cè' aswaddhâ jâ. Ibadah. Ghi. Mon sampè' rèng binè' mènta kaadâ' ka sè lakè', "Kèdingngaghi, Bi', kèdingngaghi, Bi', ra. Arè la pernah dâpa' ka mantan, la." Jâ' mantan, Ka', yâ. Èpala ikhtibar akandhâ' turunan, ghu-lagghu. Mon sampè' rèng binè' mènta kaadâ' ka sè lakè', bânnè coma padâ bân nyèyom Hajar Aswad, tapè padâ bân aziarah ka Mekkah Madinah. Ghâjâ', ghi, Bu'. Bi', kèdingngaghi, Bi'. Dhâddhi dhâggi' dâpa' ka bungkos, entarè sè lakè' ka langghâr. Ngèddhâ kakè mangkacong, ko'. Bâdâ apa, kana'? Kakè lesso. Enjâ', Arab, mon ta' cè' lessona mènta ater, apa engko'? Entara dâ' emma, terro entara ka Mekkah Madinah. Adhu, jâ' sè lakè' ngartè nyambit. Apana polè karo ka Mekkah Madinah, kana', mangkè ka Messèr padâ apa aè, ko'. Ongghuwân, rè, Bu'. Ongghuwân. Kol 2 jâgâi polè. Cè' lessona kana'. Bâdâ apa polè, nè? Enjâ' mon ta' cè' lessona pola jâ' mangkat ka Mekkah sakalèyan aghi'. Can sè lakè' apana polè. Ayo, mangkat, mangkat, mangkat. Pas jâ' molè ngènep dissa' ko'. Masjid atarhim sobbhu. Wa taqaddamta lis-sholati fa shalla kullu man fis sama wa antal imamu. Sè binè' pajâgâ'ân ka sè lakè'. Ka', ta' cè' sengko'na la, ayo mangkat sakalèyan aghi' ka Mekkah. Sè lakè' ghâr-ghâr adâ' lè' tompes pesawat aè, ko'. Iyâ, mangkana jâ' ka Mekkah, mon ta' noro' pesawat, noro' apa, Ka'? Mangka, apa jâ' ghellâ' amallaghi, Bu'? Apa? Cangkè' lakè' dulat, ko'. Mandhâr ngajhâghâ kèdhi', ko'. Pokok kèdhi' paghi bâ' umroh, Ka'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Nèka sponsor intermezzo, ghi. Sponsor bâli polè. Èbâlina polè pidatona lè ta' man-kamman nèka. Zaman terbaik adalah zaman Gusti Rasul. Semakin akhir zaman sajân terbukti mangkèn sè èdhâbuwâghi Kanjeng Nabi è akhir zaman mangkèn ampon bâdâ kabbhi. Alhamdulillah, kaulâ sareng ajunan bi' Allah ghi' èpasaè, mandhâr bi' Allah ghi' èjâgâ pagghun bhâghus. La, tugas kaulâ bi' sampèyan mangkèn, jangan cuma generasi kaulâ bân sampèyan nèka pagghun istiqomah, pagghun bâdâ pangajiyân, pagghun abhâjâng, pagghun ngajhi. Torè usaha, na' poto kaulâ bân sampèyan, generasi penerus kaulâ bân sampèyan usaha'aghi pagghun bhâghus. Amin. Carana, nih, dua nih. Dari kedua mantan ini nanti akan terlahir regenerasi penerus bangsa. Kaulâ bân sampèyan omor pon 60, 70 isdek pon, nih. 90 jeglek biyasa. Dari keduanya akan lahir manusia sè ka'dimma mantan nèka bhâkal ngaghungè pottra. Pottrana mantan nèka sè bhâkal dhâddhi ghântèna kaulâ bân sampèyan. 40 tahun yang akan datang, siapakah yang mengisi desa Beliga Olok? Kaulâ bân sampèyan belum tentu bâdâ, Ka'. Ngghi? Pottrana mantan sè dhâddhi regenerasi penerus, sè bhâkal dhâddhi penerus perjuangan. Mangkana kaulâ bân ajunan mangkèn rabu ka acara mantan, torè niyattaghi. Kèng adu'aaghina mantan. Samoghâ mantan sè kaduwâ sareng Allah. Sè partama, èpadhâddhi jhudhuwân sè langgeng dhunnya akhèrat. Sè nomer duwâ', mandhâr bi' Allah, na' potona èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat. Lah, anapa mè' parlo èdu'aaghi? Hadirin, ulama nèka adhâbu, "Majtama'a rajulun min ummati Muhammadin hatta arba'ina kana fihi, illa kana fihi waliya." Ketika bâdâ perkompolan, Sè perkumpulan ka'dinto dâpa' ka bitongan 40, maka sèttong orèng dâri 40 èangka' dhâddhi wali sementara. Dhâddhi mangkèn nèka insyaallah bânnya' sè èangka' dhâddhi wali, karna lebbi dâri 40. Pasèra sè èangka' dhâddhi wali mangkèn? Padâ ta' onèng, kèng mon pojhur, ghulâ sè wali mangkèn. Iyâ sampèyan polè kan. Dhâddhi du'aaghi, dâri mantan nèka nè. Torè du'aaghi sè partama, mandhâr bi' Allah èpadhâddhi jhudhuwân sè langgeng. Amin. Mandhâr na' potona èparèngè na' poto sè solihin bân solihat dâri mantan sè kaduwâ. Amin. Karna na' poto ka'dinto sè bhâkal nerrossaghi kaulâ bân sampèyan. Insyaallah, mon pottrana pagghun solihin bân solihat, meskipun can ghellâ' zaman sajân jhubâ', manossa bânnya' sajân jhâu dâri Allah, kèng mon bi' kaulâ bân ajunan èdu'aaghi, insyaallah, 30 taon, 40 taon, Bâli' ka Allah, pagghun soleh, pagghun solehah, pagghun solehin, pagghun solehat, pagghun saè, pagghun bhâghus, mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mangkana mon bâdâ acara mantan, pastè kaulâ bân sampèyan nèka adu'a, "Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Adam wa Hawa." Ya Allah, Mantan sè kaduwâ papolongaghi akadhi ajunan mapolong antara Nabbhi Adam bân Siti Hawa. Anapa mè' Nabbhi Adam bi' Siti Hawa? Nabbhi Adam bân Siti Hawa nèka tong-sèttongnga nabbhi sè bi' Allah lastarè èpapolong è duwâ alam, è sowarghâ marè èpapolong, è dhunnya èpapolong. Mantan mandhâr padâ èpapolong duwâ alam, bânnè coma apolong è dhunnya, ka akhèrat mandhâr pagghun apolong. Sè lakè' santrè, sè binè' santrè, kor sè lakè' ngastètè, sè binè' tè-ngatè, insyaallah èpastè dhâddhi jhudhu sampè' matè. Amin, kotè. Allah, èwa'-du'aaghi cengngeng. Pateppa' karè ngapa dinna' rè pajhât sarana. Jhâ' la nasè' andi' tong-ngèdhâng. Kacang è matadhâ. Kenapa Nabi Adam dan Siti Hawa lastarè èpapolong è duwâ alam? Mangkana mantan nèka mandhâr ta' pèsa'a sampè' ka akhèrat. Amin. Sè lakè' mandhâr ta' abinèya polè, cokop binè sèttong ghibâ matè. Amin. Sè binè' mandhâr ta' alakèya polè, cokop lakè sèttong ghibâ matè. Amin. Sè nomer duwâ', Nabi Adam bân Siti Hawa ka'dinto termasuk salah satu nabi dan rasul sè palèng bânnya' pottrana. Anapa? Siti Hawa nèka andi' ana' binè' 24. Siti Hawa andi' ana' lakè' 23. Mangkana èropa padâ bi' Nabi Adam bi' Siti Hawa, mon bâ'na padâ bi' Siti Hawa, insyaallah andi' ana' 47. Du'aaghi mandhâr bânnya'a pottrana. Bân taon mandhâr rembi'â. Bân rembi' mandhâr kembhârâ. Arapa, Bu? Ta' la amin, èkèk-kèk-kèk-kèk. Du'aaghi, ghunapa makè ana'na 40 kon lahir ghâmpang, embung, salamet, ana'na sehat, ghunapa ta' èngghi? Mon sampè' 47 nèka ta' osa ajhân, asim bângalto ana'na. La du'aaghi. Terus ada lagi, "Wa allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Ibrahim wa Sarah wa Hajar." Ya Allah, pabâdâ'aghi mantan nè, akadhi ajunan mapolong antara Nabi Ibrahim bân Siti Sarah bân Siti Hajar. Anapa? Dâri Siti Sarah bân Siti Hajar na' potona kabbhi dhâddhi nabbhi bân rasul, bahkan Nabi Muhammad itu adalah keturunan Nabi Ibrahim dari jalur Adnan yang tembus kepada Nabi Ismail alaihissalam. Nèka mon èdu'aaghi padâ bi' Nabi Ibrahim bân Siti Hajar bi' Siti Sarah, insyaallah pottrana solihin solihat kabbhi. Amin, Allahumma. Simpollaghina polè dâri adâ', ghi? Ghi? Zaman sajân kabudi sajân jhubâ'. Zaman Kanjeng Nabi zaman terbaik. Mangkèn kaulâ bân sampèyan bâdâ zaman. Sè zaman nèka luar biasa fitnana mangkèn. Bâdâ-bâdâ kan, mangkèn kènè' bahayana rajâ. Kaulâ serrèng ngabâlâ man-kamman. Pottrana sampèyan mon ta' bisa mantau, jhâ' ngobângaghi nèka. Èngghi, padâ sampèyan pottrana nelponna, paènjhâm HP-na sampèyan bhâi. Kaulâ bi' sampèyan ta' onèng èssèna. Nèka makè pès-tèpès bisa ngèrèm kotang. Haram ongghu. Bânnè karo kotangnga, kaulâ nolè èkèrèmè èssèna. Ongghuwân. Bahayana cè' rajâna. Èkèrèmè bi' na'-kana', pappa'na ta' kaè ongghu, canggu. Rèpot kaulâ. Èbukka' dhusa. Ta' èbukka' èman. Mangkana sènga', sampèyan makè pottrana bâdâ è dâlem kamar, makè èkoncè labângnga kamarra. Kèng mon HP-na ètegghu', pottrana sampèyan bâdâ è lowar asllina. Karna mangkèn nelpon nèka bânnè coma asowara, bisa face to face, bisa paddhâng mowa ka mowa. Èngghi mon karo mowana sè èpakatèla', mon lè'èrra èpapaddhâng kèya. Èngghi mon karo lè'èrra sè èpapaddhâng. Abâ' jhâ' ghellâ' ongghuwân rèka. Èngghi. Torè, pantau bâng-sèbâng. Pottrana sampèyan la bherri' HP, mungkin terro nelpon, la bherri' HP net-nonet, Bu. Terro maèn game, bâgi HP-na sampèyan pènjhâm, sehingga sampèyan bisa ngontrol 24 jam. Jhâ' leppas tanggung jawab sampèyan. Bânnè urusan jhâman, mangkèn bi' kaulâ bânnè sampèyan mungkin ta' èghâressa, jhâ' la karo HP, ghâmpang, tapè è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa berrâ' hokomma. Mandhâr èpasalameddhâ. Bâkto èdu'aaghi, mandhâr dhâri kaduwâ nèka èparèngè pottra-pottra solihin solihat. Sehingga meskipun zaman sè laèn ancor, zaman sè laèn ka'dinto budhu, sè laèn jhâu dhâri Allah, kaulâ bân sampèyan sana' poto, mandhâr bi' Allah terrosa èjâgâ. Pagghun istiqomah, pagghun bhâghus, pagghun saè. Amin, Allahumma. Saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', sajjhâm langkong. Korang? Ngonjhâng dhibi'. Lagi ngonjhâng ka Pa' Marju, nèka sampèyan. Ya kan ngampong ka Pa' Marju mangkèn. Ya ngonjhâng dhibi', ngonjhâng. Dan kaulâ mangkèn ghi' pinda adâ' ka Ghighir. Karena sè asli sè ngonjhâng sè adâ'na Ghighir, ta' ènggi? Tad Jamal nèka ngampong. Kèng èberri' ngampong sè adâ'ân bi' dhân kaulâ. Dhâddhi marèna ghi' pinda'a, ma'lè bâdhi samporna. Meskipun nè'-sakonè' èdhâng, meskipun dâ'-pandâ', sè penting maso'. Ta' ènggi, Bu? Maksodda meskipun sè èpadâpa' ta' bânnya', mè' pola dhâddhi èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Sapora sambi aghâjâ' ka'ghi. Aslina pidato è ghâjâ' nèka ta' patè saè. Mala ulama nèka adhâbu bahwa mabânnya' ghellâ' nèka adhâddhiyâghi qaswatul qalbi, atè nèka ghâli. Cuman mangkèn mon ta' sambi è ghâjâ', ta' ngajhi orèng, Pak. Ènggi. Dhâddhi rèpot mangkèn, dhâddhi penceramah nèka rèpot. Aghâjâ' è ghâbâlâ palawak, ta' aghâjâ' adâ' sè ngajhi, yo. Ta' ènggi. Dhâddhi aghâjâ' para kèyaè nèko bânnè kèng du-modhuwâ pangajiân. Ulama sè aghâjâ' sè laèn bânnè kèng ta' onèng jhâ' hokomma ghellâ' nèka ta' saè. Kèng coma mon ta' sambi è ghâjâ' mangkèn ta' ngajhi. Otabâ mangkèn ngajhi èdina'aghi. Ènggi napa ènggi? Aongghu kabbhi, dâ. Bânnè ngartè aongghu jhâ' ngèddhâ, Ka'. Dhâddhi sambi èghâjâ'in saporana, bânnè niyat du-modhuwâ pangajiân, bhunten. Jhâ' ghâjâ'ân buwâng. Kèng sè èpadâpa' ghellâ' ka samandhâr bisa èghi'-ghighi', bisa èamallaghi bi' kaulâ bân bi' panjhennengngan. Sehingga kaulâ panjhennengngan sampè' bilâ'â saos, mandhâr bi' Allah èjâgâ. Zaman sè laèn ollè budhu, sè laèn ollè rosak, sè laèn ollè jhâu ka Allah kaulâ bân sampèyan. Bân na' poto-na' poto, termasuk na' potona mantan ka bâbâ, mandhâr bi' Allah èjâgâ'â kalabân kasaèan, pagghun istiqomah, Allahumma. Manabi bâdâ bhendher dhâri sè èpadâpa', kabhendherran ka'dinto mutlak fadl dhâri Allah. Manabi bâdâ sala dhâri sè èpadâpa', kasala'an ka'dinto murni ombâr dhâri kaènthèngan bân kabudhuwân Kholil Yasin, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Saporaaghi ènggi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tetep, ènggi, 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 saos, sè seppo barokana. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', nyo'on sapora. Burung beo, burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.